なんとか大阪観光を終えて、帰りの電車へ、しかし疲労はピークに。それでは瞬間英作文スタート。私は乗りました。帰りの電車に、やっとです。I got on the return train, finally. 今度は、私たちは座れませんでした。満員です。This time we couldn't sit down, it's full. 立ったまま、6時間です。地獄です。Standing for 6 hours, it's hell. 私の足が、痛いです。私はもう限界です。My legs hurt, I'm at my limit. 私たちの隣の人が、食べています。駅弁を。The person next to us is eating a station bento. それは、美味しそうです。お腹が鳴ります。That looks delicious, my stomach is growling. 私は飲みます。水を。空腹をごまかすために。I'll drink water to trick my hunger. 名古屋で、乗り換えです。私たちはまた走りますか。At Nagoya it's a transfer, do we run again? 今回は、余裕があります。30分です。This time we have time, 30 minutes. 私はトイレに行きたいです。私はそれを保持していました。I want to go to the restroom, I've been holding it. 私も、急ぎましょう。一緒に。Me too, let's hurry together. この旅行で、私は痩せました。確実に。On this trip I lost weight for sure. でも、楽しかったです。意外と。But it was fun, surprisingly. 家に着いたら、私は狂ったように眠ります。24時間。When we get home, I'll sleep like crazy for 24 hours.